tem a sua originalidade, mas também ao estarmos unidos conseguimos ter este momento de partilha. A participação de jovens nos Jogos Desportivos da CPLP? Acho que avalio muito bem, acho que temos uma boa iniciativa entre a juventude, o facto de conseguirem vir de vários países, vir para cá, conhecer o nosso país também, é muito importante, é crucial para conhecermos uns aos outros e partilharmos este momento único, não é? A sua previsão sobre o jogo entre Portugal e Cabo Verde? Pá, eu sou meia portuguesa, meia timorense, mas eu estou aqui para apoiar os portugueses, então é claro que eu espero que os portugueses ganhem. Muito obrigada pelo tempo. Obrigada eu, muito obrigada. Telespectadores e ouvintes da RTTL, esta foi a nossa conversa com uma cidadã portuguesa e também timorense. Telespectadores e ouvintes da RTTL, como nós sabemos que os Jogos Desportivos da CPLP decorrem durante uma semana, reunindo delegações dos países membros da CPLP, com exceção do Brasil, do Guiné Equatorial e também do Guiné-Bissau, que não participaram nesta edição. Os Jogos Desportivos da CPLP não é apenas o desporto, mas também é convivência cultural entre os povos de língua portuguesa. Telespectadores e ouvintes da Rádio e Televisão de Timor-Leste, como você vê no ecrã da RTTL, os adeptos timorenses e cidadãos de várias nacionalidades estão entusiasmados a assistir o jogo entre Portugal e Cabo Verde. Telespectadores e ouvintes da RTTL, também hoje a seleção de Timor-Leste e de Angola vão disputar também os Jogos Desportivos da CPLP. Telespectadores e ouvintes da Rádio e Televisão de Timor-Leste, o executivo timorense tinha alocado no início do ano 3,73 milhões de dólares americanos no Orçamento Geral do Estado de 2025 para a realização da 12ª edição dos Jogos Desportivos da CPLP. Telespectadores e ouvintes da RTTL, devolvo agora para acompanhar o jogo entre Portugal e Cabo Verde. Tes, ida, rua, tolu, tes, ida, rua, tolu, tes. Tes, tes, ida, rua, tolu, tes, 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 tes. Tes, tes, ida, rua, tolu, tes, tes. Ida, rua, tolu, tes, tes. Ida, rua, tolu, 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 haat. Ida, rua, tolu, tes. Ida, rua, tolu, tes. Oh, Portugal ho Cabo Verde. Ida, rua, tolu, tes. Ida, rua, tolu, tes. Ida, rua, tolu, tes. Ida, rua, tolu, tes. Ya, ida, rua, tolu, tes. Ida, rua, tolu, tes. Ida, satu, dua, tiga. Oke, oke. Ida, rua, tolu, tes. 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 Oi, keta anu matan tahu fali. Ida, rua, tolu, tes. Adeptu sira iha Estádiu Munisipál Dili. Ita fila fali ho Televizaun Timor Post live streaming husi Estádiu Munisipál Dili, no mós husi Sentru Konvensaun Dili, ne'ebé ami iha ne'e iha Sentru Média ba jogu desportivu CPLP dala 12. Ami hakarak atualiza ba ita-boot sira katak oras ne'e daudaun iha Estádiu Munisipál Dili preparadu ona jogu ba nasaun rua, Portugal ho Cabo Verde. Hanesan ita hatene, jogu futeból hahú kedas iha dia 19 de julho de 2025, bainhira abertura ofisiál ba jogu desportiva CPLP ba dala 12. Ita hatene iha momentu ne'ebá Portugal joga ba dahuluk kontra Timor-Leste, no bainhira jogu remata, Portugal manán ho 1 a 0. Jogu loloos kontinua iha segunda-feira, maibé depois jogu propoin fali ba tersa-feira, horibainruak, iha dia 22 de julho de 2025. I ita hatene katak iha tersa-feira liubá, 22 de julho de 2025, Portugal kontra Angola, iha ne'ebé rezultadu empate, la iha klube ida husi nasaun Portugal ka husi Angola mak hatama golu, nune'e jogu remata ho pozisaun 0-0. I ohin kalan Portugal sei joga ba datoluk, nia sei hasoru malu ho jogadór sira husi nasaun Cabo Verde. Ita mós hatene katak Cabo Verde iha jogu dahuluk iha tersa-feira liubá, Cabo Verde kontra Angola, ne'ebé rezultadu Angola manán ho 2 a 0. Depois muda fali ba loron jogu daruak, ida jogu tersa-feira, Cabo Verde manán Timor-Leste ho skor 4-0. Ho nune'e Cabo Verde mós inklui klube ida ne'ebé ita bele dehan, ita bele sura nia forsa, ne'ebé sura nia forsa ne'ebé forte tebetebes, ita hatene loos ohin kalan kontra Portugal. Portugal bele konsege elimina Cabo Verde iha jogu ohin kalan ne'e ou lae. Maibé ita hatene katak jogadór husi nasaun rua ne'e mesak jogadór esperiénsia forte tebetebes. Ha'u hakarak konvida ita-boot sira, ita diretamente ona ba Estádiu Munisipál Dili, tanba iha ne'ebá preparadu tiha ona, atleta sira no árbitru sira tama tiha ona ne'ebá, ita sei rona hamutuk hinu nasionál ne'ebé hahú ona iha Estádiu Munisipál Dili. Di'ak, obrigadu. Orsida mai ita sei kontinua tan ami-nia atualizasaun. Estaremos aqui atentos, acompanhando essa transmissão, acompanhando esses jogos em que estaremos então aí brindando você com mais um espetáculo. Agora os hinos das nações. Dentro de instantes estaremos então com um espetáculo para você que nos acompanha nessa noite. Eu quero mandar o meu abraço especial pro meu cunhado Roberval, lá em Fortaleza, no Brasil, no Ceará, nos prestigiando, assistindo a RTTL também na nossa transmissão ao vivo. Um abraço, Roberval. Também pra Mariana Barros, ali em Tiba, que também nos ouve, nos assiste. Um grande abraço e torce aí, manda seu comentário aí pra RTTL, diz aí pra você quem é que vai ser campeão desse torneio da 12ª edição CPLP. Muito bem, queridos espectadores, amigos da Rádio e Televisão Timor-Leste, que seguirá conosco nessa noite de quinta-feira no Estádio Municipal em Dili, mais uma jornada dupla, onde teremos aí um jogo que teoricamente seria o jogo mais importante da noite, já que vai definir um dos finalistas para a grande final do sábado, no encerramento da participação do futebol da CPLP. Temos aqui um Cabo Verde motivado, embalado por uma vitória de 4 a 0 sobre a nossa seleção de Timor-Leste, e um Portugal que vem de um empate a duras penas com a seleção de Angola, mas que resistiu bem, teve um bom desempenho dos seus defensores e agora vai encarar uma seleção de Cabo Verde motivada, querendo garantir o seu lugar na grande final. Então, todos esses detalhes garantem para nós, quem sabe, um bom espetáculo, apesar da categoria de base, um bom espetáculo nessa noite aqui no Estádio Municipal em Dili. Já estão tomando as suas posições no campo de jogo as seleções de Cabo Verde e Portugal, ficando Cabo Verde à esquerda, Portugal à direita. E só confirmando as escalações, Portugal vem com número 1, Dinis Mota, camisola 2, Simão Figueiredo, 3, Leonardo Lisboa, número 6, Guilherme Miranda, número 7, Samuel Freire, camisola 11, André Duarte, camisola 13, Diego Souza, 14, Martim Capela, número 15, Luiz da Silva, 16, Gonçalo Santos, 17, Rodrigo Valente. O time de Cabo Verde vem com camisola 1, Leidson, camisola 4, Alberto, 5, Josuelson, 20, Jael, número 6, Pierre Redão, número 10, Alessandro Ailém, 7, Antônio Pedro, 15, Vitor Timas, 16, Marcos Moraes, número 8, Mamadou, camisola 18, Baleicito Frederico. Tudo pronto? Vai autorizar o senhor Ailton Cornélio, árbitro angolano, autoriza e é bola rolando no Estádio Municipal em Dili. Já tenta Portugal, um lançamento pra frente, houve o corte da defesa. Vem essa bola pelo lado direito defensivo de Portugal. Já chega de qualquer maneira ali o Leonardo Lisboa, manda ela pra fora. Bola pro mato, é jogo de campeonato, repõe a bola Cabo Verde. Vem ela pelo meio. Chega aos pés do jogador número 6, Guilherme Miranda, que manda pro meio, já vai tentando Portugal ali uma articulação pelo meio. Houve o bom corte da defesa de Cabo Verde, tentando fazer a ligação aqui no ataque com o jogador Antônio Pedro, camisola 7, mas ela não chegou. Portugal agora tenta então o domínio de meio campo nesses minutos iniciais e vai tentando uma jogada lá pelo lado esquerdo com o André Duarte. Ele chegou à linha de fundo, vai tentar o lançamento, recebe o combate do Jair, o número 20 de Cabo Verde. Tenta ali uma articulação com camisa número 2, o Simas Figueira. Houve a falta e a falta de ataque favorecendo Cabo Verde. Vem o Pierre Redão pro corte ali, articula com seu companheiro e mete essa bola pra frente. Já houve o corte da defesa de Portugal, providencial. É lateral pra equipe de Cabo Verde. Vai Jael, camisola 20, o baixinho da equipe de Cabo Verde. Ganhou mais um lateral. Agora ele faz aqui com o Pierre. Pierre tenta essa bola no meio, ela vem, tira de qualquer maneira ali, não quer brincadeira, o Josuelson. Ela cai nos pés do jogador Luiz da Silva. Ele tenta uma ligação aqui, boa articulação de Portugal. Vem essa bola aqui com camisola 17, o Rodrigo Valente, mas já não valia mais nada, já havia sido marcado o impedimento, offside de ataque ali da equipe de Portugal. Começaram com um pouco de cautela, mas Portugal tentando aí um pouco mais de ousadia com as bolas jogadas para o setor de ataque, mas por enquanto ainda sem um resultado positivo. Bola no meio de campo. Vem lutar aqui pela bola o jogador de Cabo Verde, o Moraes, camisola 16, ele tenta um passe, não consegue. Perdeu essa bola ali pro Rodrigo Valente. Ele tenta arrancar, é puxado pela camisa. Veio ali o Leicito e puxou pela camisa e já recebeu o amarelinho. O Leicito, camisa 18 da equipe de Cabo Verde. Já tem ali um homem estendido no chão de Cabo Verde. Parece que sofreu ali um pisão na mão naquela disputa de bola. Já tá lá o departamento médico atendendo. Mas é falta que favorece Portugal. Já colocado ali o Rodrigo Valente pra fazer a batida, mas o jogo ainda está parado, no aguardo ali da recuperação do jogador de Cabo Verde. Já se recupera. Vai ter que sair pra entrar, é a regra. É o Marcos Moraes, camisola 16. Bom, autoriza, vai essa bola viajada pra área. Tenta na cabeçada, os jogadores de Cabo Verde, logicamente, são bem mais altos, conseguem fazer o afastamento dessa bola. Ela volta aqui com o jogador Rodrigo Valente, que já perdeu a bola pro grandalhão número 7 ali. E houve a tentativa de mais uma articulação, mas já foi pego ali numa bola que saiu. E é só offside, impedimento já cobrado. Tentam jogar essa bola aqui na frente. Ela passa, vem novamente aqui aos pés do Rodrigo Valente. Ele vai tentando, já foi desarmado. E vem mais lançamento pra frente. Agora sim consegue dominar o Antônio Pedro. Ele joga aqui com o Marcos Moraes. Tenta ali uma firula, o Marcos Moraes. Mas houve o corte providencial do Martim Capela. É lateral pra equipe de Cabo Verde, que não quer perder tempo. Joga essa bola pra frente. Corte ali do jogador 14, o Martim Capela. Essa bola viaja, vai até o meio. Vem ali na tentativa o Vitor Dimas, camisola 15. Ele consegue a recuperação da bola. Tenta meter uma bola enfiada aqui pelo meio da zaga. Corte providencial do Leonardo Lisboa, mandando essa bola pra frente. Mas já foi desarmado lá o seu companheiro, o Martim Capela, e essa bola aqui rodada pela equipe de Cabo Verde, iniciando a jogada pelo seu lado direito do setor de defesa. Vem essa bola, mexida ela aqui no meio, trabalhada, Marcos Moraes vai tentando aqui uma jogada individual, consegue passar ali, o camisola 8 vai tentando chegar, houve o corte providencial da defesa, recupera mais uma vez ali o camisola 8, o Mamadou, ele tenta um lançamento, houve o corte, recuperado ali no meio pelo Alberto, ele joga essa bola no meio pro Alessandro Ailê, tenta a jogada lá no seu lado esquerdo de ataque, vem ali o grandalhão da equipe de Cabo Verde, foi falta, falta bem marcada, falta cometida ali pelo Leonardo Lisboa, que não deu moleza ali pro jogador de Cabo Verde, o Vitor Dimas, e é uma falta que pode levar algum perigo ali pro setor defensivo de Portugal. Bem ali ao lado da grande área, tá lá o senhor Auitan Cosmelino, marcando o lugar, colocando a bola. Vai pra batida ali o baixinho número 20, o Jael. Estão aqui os grandalhões de Portugal, de Cabo Verde, dentro da área de Portugal. Vai autorizar, autoriza o senhor Auitan. Vem essa bola levantada aqui no miolo da área, pulou ali, não conseguiu a cabeçada. O jogador Pierre Adão, ela vem aqui, é só tiro de meta pra equipe de Portugal. Nós vamos chegando aos 6 minutos e meio. E tem ali um jogador caído da equipe de Cabo Verde. É o Antônio Pedro. Parece que deu uma trombada ali com o zagueiro de Portugal. Tá sentindo ali na altura do estômago. Tomara que não seja nada demais. Precisa só ali uma recuperada rápida. E essa bola é lateral pra equipe de Portugal. É, parece que tá bem o jogador, mas tem que sair pra entrar outra vez. Autoriza o árbitro. Vai na batida ali o Martim Capela. Andou muito pra frente, o árbitro fez ele voltar pra bater ali no local certo. A Martim Capela. Vai fazendo aqui uma firula, tentando mandar essa bota ali pro seu Rodrigo Valente. Rouba já Cabo Verde. Rodrigo Valente tenta, domina essa bola. O Guilherme Miranda tenta jogar, já recupera Cabo Verde com camisa 10. O Alessandro. E essa bola vem aqui no meio de campo, ele lança, tenta achar ali o Jael, não consegue, tira Portugal, ela vem ao meio, deixou passar, vai o Valente com a bola, ele foi ali derrubado, é uma falta frontal contra a equipe de Cabo Verde. Passaram o rodo ali no Rodrigo Valente e em cima do lance, o senhor Aitan Cormelino marcou a falta que favorece Portugal. Quando entramos na marca de 8 minutos e meio, houve essa falta. E é uma falta frontal perigosa. Um gajo com um pé bem calibrado ali, é meio gol. Vamos lá ver quem é que vai se apresentar. E é o Rodrigo Valente mesmo, camisa 17. E vai sair mais um cartãozinho amarelo, ó. Cartãozinho amarelo pro senhor Mamadou, que foi o autor ali do atropelo, atropelando ali o Rodrigo Valente, é ele mesmo que se apresenta ali pra fazer a cobrança. É uma falta que leva algum perigo pra meta defendida ali pelo Leidson Domingos. Vamos lá ver em que resulta essa cobrança de falta. Posta a barreira, autoriza o senhor árbitro, dá, toma uma distância. O Valente tentou meter essa bola muito alta por cima. É só tiro de meta para a equipe de Cabo Verde. E até agora tá havendo aí um respeito das duas equipes. Cabo Verde um pouco mais cauteloso do que o jogo passado, quando enfrentou Timor-Leste, foi pra cima e agora vem tentando ali o camisola, camisa 16, o 15, o Vitor Martins, não conseguiu. Ela chegou fácil ali pro Diniz Mota, que sai jogando ali pelo seu lado direito da defesa. Leonardo Lisboa entregou mal essa bola. Vai tentando Cabo Verde pelo miolo da ala, tenta ali jogar. Bola tocada lá pro camisola 15, o Vitor Timas. Ele vai tentando ali uma firula, mete essa bola na área, ela chega fácil pro Diniz Mota. Consertou ali a bobeada que deu o guarda-redes de Portugal. Não tem muita pressa. Manda essa bola pra cima. O Diniz Mota. Ela passa por todos os avançados de Portugal. Vai tentando sair aqui o Pierre Adão, mas é só lateral que favorece a equipe de Portugal. Vem o Martim Capela para a batida. Mostra ali o árbitro auxiliar o local. Ele já fez ali pro Valente, o camisola 17, que volta aqui com camisola 6, o Guilherme Miranda. Tenta uma articulação, vai o Valente pelo lado esquerdo, vai tentando passar, tenta ali um lançamento, saiu fraco. Vem o Mamadou e dá um tiro, pega no jogador de Portugal e ela saindo pela linha de fundo, é mais um tiro de meta já cobrado ali pelo seu Leidson. Ele sai jogando pelo lado esquerdo da sua defesa com o baixinho Jael, que vai avançando ali em velocidade pelo seu lado. Vem o jogador de Portugal, dá uma puxada, mas não consegue parar a jogada. Para, retoma, faz ali o toque com outro jogador e passa sozinho ali. O jogador camisola 15, o Vitor, não conseguiu pegar. Era o Leidson, 18. E a bola no bate-rebate fica para Portugal. Na cobrança do Simão Figueiredo. É bola Portugal. Já vai na batida, tentando fazer a ligação lá no meio de campo. Simão rebate Cabo Verde. Portugal de novo dá uma rebatida. Bola recuada para o Leidson. Cabo Verde na posse da bola. Sai jogando aqui pelo seu lado direito. Recebe novamente. Leidson entrega no lado esquerdo para o Josuelson. Josuelson vem, joga com Jael. Jael vai tentando sempre a jogada de arrancada. Entregou essa bola para o Alessandro. Ele levou a falta ali no meio. Vai sair cartãozinho amarelo, olha. Mais um amarelinho. Tá sentindo ali o pé o Alessandro. E é cartão amarelo pro Guilherme Miranda. Amarelou aí, seu Guilherme Miranda. Já temos aí quatro, se não me falha, três a quatro jogadores com cartão amarelo. Acho que dois de cada lado. Tá sendo ali socorrido o Alessandro Ale Varela Mendes, jogador camisola número 10 de Cabo Verde. Parece que não foi nada muito grave. Só que ele tem que sair e voltar pra entrar novamente em on no jogo. Não, deu ali a alforria, o árbitro já mandou Cabo Verde fazer a cobrança ali da bola. Autorizou, ela vem jogada aqui no Mamadou, domina. Faz bem mal o lançamento, Mamadou, bola só pra tiro de meta da equipe de Portugal, que ainda em estudo, ainda está tentando furar ali, principalmente um bloqueio que Cabo Verde faz à frente da área. Mas vamos lá ver. Essa bola fica a cargo do senhor Diniz Mota, que vai fazer ali o tiro de meta para a equipe de Portugal. Essa bola viaja, vai chegando no meio do campo, onde só tem jogador de Cabo Verde que já faz a rebatida. Ela volta, vem aqui pelo lado direito, tira o Simão Figueiredo, ela volta de novo do meio de campo com o Pierre, Ben Jael, vai tentando a luta ali com o André Duarte, saiu, Pierre, Jael, Jael tenta fazer o rodízio, entregou a Pierre novamente, Pierre procura, volta com Alberto aqui no miolo da área, Alberto a Josuelson, vai tentando cadenciar o jogo, a equipe de Cabo Verde. Bola vem o Alessandro. Alessandro tenta a arrancada ali pelo meio. Tenta agora um lançamento. A bola volta, Alessandro tenta o domínio. Mamadou vem. Entregou essa bola, Mamadou. Pro Antônio Pedro, ele bobeou, perdeu. E Portugal já tenta sair ali pelo lado esquerdo com o André Duarte, ele tenta o lançamento em profundidade ali pro Samuel Freire. Mas houve ali a falta do Josuelson. O Josuelson não perde viagem. É cada incha uma bola jogada na área. Olha o Mombote Xanana aí. E vem lá. André Duarte ajeitando a pelota. Digo, o Martim Capela, lá pelo setor direito. Ele que é lateral esquerdo, tá lá ajeitando pra fazer a batida com a perna esquerda, pelo lado direito do seu ataque. Autorizou o árbitro. Vai viajar essa bola pra área. Bola jogada na área, nas mãos do goleiro, que fez uma rebatida, tirou Alessandro. Tenta Portugal o domínio. Jair já toma essa bola, já tenta sair ali na jogada. Vem o Samuel, Simão faz o corte. Vem o Jael, tenta. É lateral pra equipe de Portugal, que agora ficaram numa batalha ali pelo setor direito, mas Portugal ganhou o arremesso lateral. Vem ali o Simão Figueiredo. Simão Figueiredo vai fazer o arremesso lateral, tentando achar. Tentando achar ali o Diego Souza. Mas essa bola parece-me que foi cortada sim, foi cortada pela defesa, pelo Alberto, camisola 4, e é córner favorecendo a equipe de Portugal. É um tiro lá no canto. Vamos ver essas bolas lançadas na área. normalmente levam perigo. Porém, tem uma defesa de uma boa estatura, Cabo Verde, e tem ainda tido a supremacia nas bolas alçadas sobre a área. Vamos ver mais uma. Foi pra lá agora o André Duarte, camisola 11, ajeitou a bola pra fazer a batida. Autoriza o árbitro, ela saiu curtinha. Vem aqui o Marcos Moraes, não consegue domínio por Cabo Verde, ela volta aqui ao Simas, ao Simão, Simão tenta o lançamento, ela passa direto, agora vem aqui pro domínio do Rodrigo Valente, ele vai tentando uma jogada, foi empurrado ali pelo Mamadou, faz o retorno, vem aqui tentar ajuda, o camisola 7, o Samuel Freire, essa bola é espirrada, tenta ali o Martim Capela, de novo espirrada, cabeçada do Valente, vem ajudando a defesa, o Antônio Pedro dá um chutão, Portugal continua o domínio, agora essa bola foi dominada, perdeu a passada, o jogador Samuel Freire não conseguiu fazer o domínio perfeito e ela sai de graça ali pro guarda-rede Leidson. Ele sai jogando aqui com Josuelson, Jael, Alessandro. Alessandro volta essa bola no meio da grande área pro Alberto. Alberto gira, deixa com o guarda-rede Leidson. Josuelson de novo. E vai aqui trocando as figurinhas a equipe de Cabo Verde, o setor defensivo. Agora Jael tenta sair. Faz a ligação com o Vitor Timas, ele volta todo o jogo aqui pro meio da área, entrega ao Alberto, que faz essa bola chegar ao Mamadou, camisola 8. Ele vai tentar uma jogada, deixou, entregou novamente para o Leidson. Ele tenta um lançamento, já foi cortada essa bola. Vem novamente o Alessandro, tenta meter novamente no Leidson, que perdeu a bola. Boa recuperação de Portugal, vai tentar sair jogando. Ali o camisola 16, o Gonçalo Santos, estava ali ajudando a defesa. Ela vem aqui no setor de meio de campo, não houve nada, diz o senhor Ailton. Ela fica aqui com o Mamadou. O Mamadou é meio desengonçado ali, mas fez um bom passe ali no meio pro Pierre. Ele acha o baixinho Jael lá do lado direito e vem Portugal, vem Cabo Verde tentando pelo lado direito de Portugal, mas já não valia nada. Parou, foi marcado ali um offside, um impedimento de ataque da equipe de Cabo Verde. Ah, não é falta, puxou ali o jogador camisola 15, o Vitor Sima puxou o defensor de Portugal, bem marcado em cima do lance, o senhor Aitan Cornélio marcou. Bola atirada pro meio, tenta ali a cabeçada, o jogador de Portugal, ela fica fácil, o guarda-rede. Quando nós chegamos na marca dos 20 minutos nessa primeira etapa e permanece no placar no estádio Municipal em Dili, Cabo Verde 0, Portugal também 0. Vem pelo setor direito, tentando uma ligação ali. O jogador de Cabo Verde tenta uma jogada na área. A bola é cortada, mas ela vem para trás. Tira dali o defensor de Portugal. Vem tentar aqui o domínio. Samuel Freire não consegue. Vem ali o Pierre também não consegue. É arremesso lateral para a equipe de Portugal. Portugal não tem pressa, vai tentando escolher ali os melhores momentos para tentar fazer a sua penetração numa defesa que até o momento tem saído vencedora ali nos confrontos com os avançados de Portugal. Vem o Martim Capela na batida, recebe ali o Rodrigo Valente, já foi desarmado pelo Marcos Moraes, que tenta um lançamento com o Antônio Pedro, que chega na bola, Antônio Pedro vai tentar a jogada individual, deixou essa bola espirrar, bom corte do Diego Souza, é tiro de meta para a equipe de Portugal. Tá bravo aí o treinador de Cabo Verde com esses erros de ataque aqui da sua equipe. Não tem pressa ali o Diniz Mota. É mais um tiro de meta. Vai tentar mais uma vez lançar essa bola lá depois do meio de campo pra sua equipe. Vai tentando achar ali o Rodrigo Valente, mas ela foi muito pro lado esquerdo, é só arremesso lateral pra Cabo Verde, que agora vai tentando fazer a ligação rápida. Corte do Diego Souza. Tentou ali o Rodrigo Valente, mas meteu a cabeça pra fora. É lateral pra equipe de Cabo Verde. Vem ali o Mamadou. Já fez a batida, achando o Alessandro. Alessandro faz o recuo aqui pro Pierre. Pierre joga lá no Josuelson. Josuelson, Jael. Jael vem com ela, joga no meio pro Alessandro. Alessandro faz o giro, entrega ao Pierre. Pierre tenta um lançamento, tentando achar ali o Mamadou, que se lançou no ataque, mas bola muito forte. É só tiro de meta pra equipe de Portugal. Vamos botar energia nesse jogo, Portugal. Vamos botar velocidade nesse jogo. Vamos botar vibração. Esse resultado é bom pra Portugal, não é bom pra Cabo Verde. Faz mais um tiro pra frente. Pegou ali o senhor Aitão, uma falta feita ali pelo jogador de Portugal no meio de campo. Falta do Guilherme Miranda em cima do camisola 18, Leizito. É bola Cabo Verde no setor de meio campo. Leizito recebe. Vai procurando pra quem entregar essa bola, Leizito. Entrega pro Mamadou, Mamadou, Leizito. Pierre. Ela vem no meio de campo, vem Josuelson, camisola 5. Ele faz a ligação do Jael. Vai Jael ali tentando a articulação pelo seu lado esquerdo de ataque. Passou, vem pro meio, Jaelson faz o corrupio. Vai tentando uma jogada ali, tentou, passou essa bola. Entregou ela pra o Vitor Timas, mas ele não teve o domínio. É arremesso lateral pra Portugal, a ser cobrado pelo Simão Figueiredo, camisola 2. Simão procura pra quem vai dar essa bola e mete ela lá na frente. Já houve o corte ali do Alberto. Tenta de novo, Alberto novamente com ela. Vem carregando, virou, é o Pierre. Gira o Pierre, tá procurando pra quem dá, não tem a quem dá. Ele faz uma jogadinha ali pelo meio de campo, passa mais uma, mas foi desarmado. É falta do Pierre, que fez ali o puxão no jogador de Portugal, que desarmou o Diego Souza, e a bola Portugal. E vai tentando ali obstruir a evolução do jogo, levou uma bronca ali o jogador camisola 16, o Marcos Moraes, do senhor Aitan Cormelino. Vai ser lançada essa bola na área. É o Leonardo Lisboa, ele jogou do lado direito. Vem tentando o Valente, camisola 17, aqui pelo setor esquerdo de ataque. Ele prende, faz a proteção, passa, tenta a jogada. Vem por baixo o jogador de Cabo Verde e faz o corte. É mais um lateral que já tem pressa Portugal. Já foi lançada essa bola. Tenta fazer a jogada ali, o camisola 7, o Samuel Freire, a batida fraquinha, facilitou a defesa do Leidson. Até agora a melhor jogada de ataque foi de Portugal, com essa batida, mas pegou mal na bola o Samuel Freire, e foi uma defesa fácil para o guarda-rede Leidson, da equipe de Cabo Verde. Vem tentando pelo setor esquerdo, Cabo Verde. Já houve corte. Vai tentar sair jogando ali o Diego Souza. Bola lançada. Já houve corte do Josuelson. Vem o Alberto, faz o domínio. Volta essa bola no guarda-redes. E tá lá o corpo estendido no chão. O jogador de Cabo Verde ali no gramado. Tá reclamando lá de alguma coisa e vai pedir a entrada do departamento médico. Foi checar lá o senhor Ailton Cormelino e autorizou a entrada ali do departamento médico pra atender o jogador de Cabo Verde. 26 minutos e meio nessa etapa inicial e permanece no estádio municipal em Dili. Cabo Verde 0, Portugal também 0. E hoje, não esqueça, telespectadores, teremos jornada dupla no Estádio Municipal aqui em Dili, com o segundo jogo entre Angola e Timor-Leste. Aí, num jogo em que a Angola tenta confirmar o seu favoritismo em primeiro nesse início aí de competição, pra quem sabe sair na frente, pra conseguir aí a tão almejada medalha de ouro nesses jogos de futebol da 12ª edição da CPLP. Já tá recuperado, já tá dentro de campo, normalizado. Vai ser cobrado lá. É bola Cabo Verde. Vai entregar ali o senhor Ailton. Entregou pro Leidson. Ele volta aqui no Pierre. Pierre faz a ligação com o Jael. Jael mete essa bola ali pelo setor esquerdo com o Vitor Timas. Ele tenta uma jogada, já houve corte do Simão Figueiredo. E essa bola vem aqui, o Jael vai tentar a ligação. Ele fez a ligação, mas ligou errado. O jogador de Portugal vai tentando. Perde, vem Pierre, faz o domínio aqui pelo setor de meia esquerda. Tenta o lançamento. Tentou ali o Mamadou, se atrapalhou também o Diniz Mota. Quase, quase, hein? Levou um susto ali o guarda-redes de Portugal, mas ainda bem que essa bola foi fora. Permanece 0 a 0 no placar. Mais um tiro de meta do guarda-redes de Portugal. Mete essa bola aqui sempre pelo setor esquerdo, tentando achar alguém bem posicionado. Achou ali o jogador Gonçalo Santos, mas ele foi desarmado. E vem mais um lançamento no meio. Vai o Mamadou, escorrega o jogador de Portugal. Vem tentando aqui o Guilherme Miranda. Houve o corte dentro do domínio. Volta essa bola aqui. Vai tentar o domínio. Tentou ali o jogador de Portugal. Uma bola levantada. Vai o Valente, camisola 17. Houve o corte da equipe de Cabo Verde. É mais um lateral aqui pelo setor esquerdo de ataque pra equipe de Portugal. Tá lá o Martim Capela na bola. Ele tá procurando pra quem dá. Tentou a ligação ali de novo com o Rodrigo Valente. Corta a defesa de Cabo Verde. Então vai ter essa bola no ataque. Deu uma arrancada do Marco Moraes. E cartão amarelo. Cartão amarelo pro camisa 13 ali, o Diego Souza. Jogada ali meio estranha, né? O jogador de Cabo Verde já saiu desequilibrado na arrancada, entendeu o árbitro que o desequilíbrio foi causado pelo pezinho ali de anjo do jogador de Portugal, que acabou ganhando o cartãozinho amarelo. É no apito. É no apito, tá ali posicionado na bola o Pierre, o Mamadou. O Pierre saiu. Ficou o Mamadou ajeitando a bola. Vai meter essa bola na área. Essa bola pode levar perigo. Tentou a cabeçada. Ali o Vitor Dimas. Ela sai por cima. É só tiro de meta pra equipe de Portugal. Ele saiu lá no terceiro andar. O Dimas, mas a cabeçada saiu sem muita direção, foi pra fora e a bola já batida pelo Diniz Mota. Vem no meio, corta mais uma bola ali, o Josualdo. Ele vai tentando fazer a ligação com o Marcos Moraes, salta o Alessandro, não pega, vem novamente ali o jogador de Cabo Verde, o Alberto, numa esticada ali, o defesa central. Entregou essa bola aqui pro Antônio Pedro. Ele cisca, sassarica, devolve aqui pro Pierre. O Pierre tenta o lançamento. O jogador de Portugal, atento ali, o Simão Figueiredo meteu essa bola de joelho pra fora. É córner que favorece a equipe de Cabo Verde, que agora deu uma pressão aqui pelo lado direito. É escanteio. Vai lá o Jael, baixinho, camisola 20 da equipe de Cabo Verde. E tá lá todos os jogadores de Cabo Verde dentro da meta de Portugal e saíram. Vem essa bola alçada. Sai de qualquer maneira. Diniz, mas já parou, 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 não vale mais nada. Apanhou uma falta de ataque. O senhor Aitan Cornélio, é bola Portugal aqui dentro da grande área. Não tem pressa. O time português. Vem aqui o Martim Capela pra entregar essa bola pro senhor Diniz Mota pra fazer a batida ali da inflação que favorece a equipe de Portugal. Vamos chegando na marca dos 33 minutos nessa primeira etapa e no placar tá escrito Portugal 0, Cabo Verde 0, mas Portugal tá tentando tirar esse zero. Bola bem lançada, tiro, jogador 16 ali, Gonçalo Santos, defendeu no susto ali o senhor Leidson. A bola é portuguesa. É escanteio que favorece a equipe lusa. Tá lá preparado o jogador de Portugal, é o camisola 7, o Samuel Freire, ele vai jogar essa bola na área. Vem bola na área. Vai tentando a cabeçada ali, corta de qualquer maneira o Mamadou. Joga pra frente. Vem o jogador de Portugal. Tenta ali botar essa bola pra área. Falhou ali o Pierre. E é lateral pra equipe de Cabo Verde ali na solada do jogador de Portugal, o Guilherme Miranda. É bola Cabo Verde que já foi batida ali pelo Pierre, entrega a Josuelson. Josuelson, Josuelson, Jael. Jael vem, faz a ligação novamente aqui com o Alessandro. Vem o meio, o Pierre. Pierre joga aqui o Alessandro. Alessandro tenta uma ligação pelo meio, uma bola meio esquisita. Corte da defesa. É mais um arremesso lateral pelo setor direito de ataque pra equipe de Cabo Verde. Vem o Mamadou. Fez a batida aqui com o Alessandro. Mamadou já foi desarmado. E é falta. Roubar por trás é falta, amigo. Não tem nem o que reclamar. É bola Portugal aqui no setor esquerdo da defesa. Sem pressa, o Guilherme Miranda deixou essa batida pro Diego Souza. Ajeita o Diego Souza, vai tentar meter essa bola lá do outro lado na área de Cabo Verde. Houve o corte do Alberto. Vem essa bola no meio. Tenta a cabeçada ali o Dimas. Ela viaja, vem pelo lado esquerdo de Portugal. Vai tentando uma jogada ali o baixinho Gonçalo Santos. Ele tenta, não consegue a evolução. Ela é cortada, vem o Pierre. Faz uma graça e retorna essa bola ao Alberto. Aqui no meio da grande área, ele joga com Josuelson. Josuelson, Jael, que tenta fazer a ligação ali com o Dimas. Houve o corte, é mais um lateral pra equipe de Cabo Verde. O Jael procura pra quem vai dar essa bola. Entrega lá no meio pro Alessandro. Alessandro, Pierre. Pierre tenta um lançamento forte pra frente. Vai chegando ali o Mamadou, mas houve o corte providencial da defesa de Portugal. Leonardo Lisboa, é mais um escanteio. Como corre esse Mamadou? Ele vai lá na área dele, tira cabeceando e vem aqui fazer o contra-ataque pra Cabo Verde. Parabéns. Que preparo físico. Vai ele pro arremesso. Fez o lançamento. Essa bola passa, fura o jogador de Portugal, mas consegue ali o domínio. O André Duarte joga essa bola pra frente, muito forte. Ela fica com o Alberto, que tenta a ligação, corta aqui o Valente, camisola 17, foi empurrado, mas seguiu o jogo. Consegue o domínio novamente, vem o Alessandro, empurra essa bola no Mamadou pelo setor direito de ataque, pra tentar jogar na área, não, ele tenta aqui uma jogadinha. E a bola saiu, parou, parou, não vale mais nada. O Leicito tentou ali armar ali pra cima do assistente de linha, mas ele não foi na conversa do Leicito e marcou saída de bola. Tá aí no repeteco pra você ver. É bola Portugal, é mais um tiro de meta. Quando nós vamos chegando na marca aí dos 36 minutos nessa segunda etapa. Bola lançada, mais um corte de cabeça do Pierre. Vem ali a ligação com o Jael, Jael deixa pro Tima, Tima mete no Jael, Jael tenta na velocidade, ele tenta uma arrancada, houve o corte ali do Simão na primeira e na segunda, mete pela linha de fundo, é tiro de canto, é escanteio, mais um para a equipe de Cabo Verde, que tá com um volume maior de ataque, mas sem produzir efetivamente nenhuma jogada perigosa aqui contra a defesa. Vai o Jael, lá pelo setor esquerdo de ataque, fazer esse cruzamento pra área. Tá ali a mesma tática, todo mundo na área, sai todo mundo da área. Vem essa bola lançada, tentou e é gol! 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 É do camisa 7, o Antônio Pedro. Ele foi lá no terceiro andar e meteu a cabeça nela, jogou pra dentro e é gol da equipe de Cabo Verde. Saindo o primeiro zero do placar, quando a gente tava na marca dos 38, quase 39 minutos nessa primeira etapa. E agora tá lá escrito no placar, no Estádio Municipal em Dili: Cabo Verde 1, Antônio Pedro, camisola 7, Portugal 0. Essa bola na área é uma bola muito perigosa pela estatura dos jogadores de Cabo Verde. Eles martelaram, martelaram ali pelo lado esquerdo de ataque e conseguindo os escanteios. Eles vão tentando essas bolas altas até que essa deu certo. Achou a cabeça ali do camisa 7, o Antônio Pedro, e ele conseguiu guardar no fundo da rede, fazendo 1 a 0 pra equipe de Cabo Verde. Esperemos que esse gol não tenha abalado Portugal, que já tá chegando no finalzinho, já estamos lá com 39 minutos. E a bola pra Cabo Verde, que agora não tem o mínimo de pressa, nem de bater nada, nem de marcar nada, mas pronto. Bola já tá em jogo, vai articulando pelo seu setor esquerdo, bola com o Jael. Jael para, agora sem pressa nenhuma, volta essa bola no meio da área ali com o Roberto. Roberto vem com o Pierre. Pierre liga no Alessandro, Alessandro volta essa bola aqui no Alberto. Alberto tentou ali, ficou meio atrapalhado, mas conseguiu passar aqui pro Pierre. Pierre tenta ligar lá do outro lado, acha o Jael. Jael vem pro domínio, vai tentando uma jogada de velocidade, Jael. Pierre, Josuelson, camisola 5, vem, joga no meio novamente com o Alberto. Alberto joga no meio, faz a ligação com o Pierre. Fechou ali o meio de campo, vem o Leicito também aqui fazer o apoio. Nós teremos mais 2 minutos de tempo extra. E agora Cabo Verde, sem pressa nenhuma, vai trabalhando essa bola no setor defensivo pra gastar esse tempo aí. Alessandro. Leicito. Josuelson. Jael. Pierre. Tenta uma jogada, Pierre. Puxou ali o jogador 16 de Portugal, que tá nervoso. O 16, o Gonçalo Santos. É, sentiu ali a equipe portuguesa o gol e já tá perdendo a paciência com as faltas marcadas pelos grandalhões da equipe de Cabo Verde. Cobra ali o jogador Leonardo Lisboa, tentando essa bola na área. Ela passa direto, é só arremesso lateral para a equipe de Cabo Verde. Portugal vai ter que tentar uma outra tática, uma outra forma de tentar entrar aí. Essas bolas jogadas aí em cima, normalmente acha a cabeça dos defensores de Cabo Verde. Mas vamos lá. Quem sabe uma não fura, uma não passa e Portugal não consegue seu golzinho. Vai, jogada pelo lado direito. Tenta levantar o Simão. Ela chega fácil pro senhor Leidson, que faz a defesa, sem pressa, descansa ali, abraça, chama de meu amor essa bola e permanece 1 a 0 pra Cabo Verde nos minutos finais dessa primeira parte aqui no Estádio Municipal em Dili. Bola pra frente. Vai tentar mais uma jogada ali o Antônio Pedro. Ele consegue dominar. Faz ali o recuo de bola. Tenta, domina, prende, traz ela pra trás e joga lá na sua defesa. o guarda-redes, o Leidson, que vem jogar de zagueiro, entrega pro Alberto. Alberto faz a ligação com o Mamadou, Mamadou tenta o domínio, consegue, vem o Alessandro, Alessandro volta essa bola aqui e terminou a primeira etapa. Vitória parcial de Cabo Verde por enquanto, 1 a 0 no Estádio Municipal Dili, e nós vamos com o Estúdio Central em Caicoli. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Home Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi mídia iha Timor-Leste. Home Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Home Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikusliu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Home Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Home Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi mídia iha Timor-Leste. Home Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Home Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikusliu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Home Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Home Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi mídia iha Timor-Leste. Home Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Home Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikusliu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Home Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Home Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi mídia iha Timor-Leste. Home Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Home Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikusliu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Home Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Home Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi mídia iha Timor-Leste. Home Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Home Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikusliu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Home Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia ho Meia Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi mídia iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Honme Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi mídia iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Honme Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi mídia iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Honme Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál. Cabo Verde vai pra cima! E quase, quase, quase faz o segundo gol. Voltou com vontade essa equipe de Cabo Verde. Tá querendo matar o jogo já nesse comecinho de segunda etapa. Lá o Jael, camisola 20 com a bola. Vai pra batida. Autoriza o árbitro. Vem a bola levantada. Mais uma ali. Conseguiu safar-se ali o Diniz Mota. Bola jogada aqui no lado esquerdo de Portugal. Vai tentar saindo Portugal. Faz a ligação ali pelo lado esquerdo. Vem novamente ali o Gonçalo Santos. Já perdeu essa bola. Vem ali o Vitor Dimas. Tentou, recuou essa bola. Vem essa bola no Pierre. O Pierre faz um lançamento muito forte. É só tiro de meta pra equipe. Cabo Verde, na primeira etapa, conseguiu, sim, superioridade. Foi um time que teve mais objetividade, procurando ali o gol e conseguiu fazer o seu gol, principalmente com as jogadas ali pelo lado esquerdo, com o Jael, camisola 20, o Vitor Dimas, camisola 15, e a finalização do Antônio Pedro. E agora vem tentando, quem sabe, né, matar o jogo, fechar a tampa do caixão, vamos dizer assim, já nesse início. Porém, Portugal não está morto, tá tentando aí, quem sabe, fazer o seu golzinho. Mas Cabo Verde, nesse momento, continua mostrando uma maior superioridade no jogo. O Alessandro tentou ali, o Alessandro não conseguiu fazer um bom lançamento. É só tiro de meta pra equipa de Portugal. Vai ali o Diniz Mota. As equipes voltaram, não tivemos alteração em nenhuma das duas partes. Vai ali mais um tiro de meta. O Diniz Mota manda pra frente, sempre pelo lado esquerdo. Tenta a cabeçada ali o Valente. Defende-se a equipe de Cabo Verde. Já tem aqui um lançamento pelo lado direito. Vem essa bola. Ali tentando o Antônio Pedro, mas houve o corte ali da defesa de Portugal. É mais um escanteio que favorece a equipe de Cabo Verde. Vai lá o Mamadou. Vai se posicionando ali no meio da área de Portugal. A equipa de Cabo Verde autoriza o árbitro. Vem mais uma bola lançada. Bola passou aqui. Vem tentando o domínio aqui o Pierre. Essa bola espirra por último no Pierre. É só tiro de meta pra equipe de Portugal, que tá aqui, tá no seu campo de defesa, ainda não conseguiu sair. Cabo Verde faz a pressão. Vai aqui no chutão novamente, aqui o Diniz Mota. Faz o lançamento aqui até o setor de meio campo. Tenta o Alessandro, ela bate, rebate. Vem Portugal tentando ali encaixar uma bola, não consegue. Vem Alessandro, faz o domínio, gira no meio de campo. Essa bola vem aqui pro Jael. Domina, para, entrega ali pro Mamadou Jael, recebe de volta. Vem aqui se articulando no seu setor de defesa. Josuelson começa a fazer o seu jogo, Cabo Verde, com tranquilidade no setor de defesa, fazendo essa bola correr. É como nós dizemos, quem tem que correr a bola não é o jogador, os jogadores de Cabo Verde vão aplicando bem o fundamento. Vai lá, Alessandro, tenta fazer uma ligação lá do outro lado, ali com o Marcos Moraes, ele não conseguiu. É só lateral para a equipe de Portugal, através do Martim Capela. Já foi cortada a bola, já vem no domínio o Antônio Pedro. Ele tenta uma jogada ali com o Alessandro, girou, jogou aqui no meio. Essa bola chega no Vitor Timas, ele faz ali uma graça, tenta um chute, ela sai torta, corta a defesa, retoma Cabo Verde. Cabo Verde agora que tem as ações nesse início de segundo tempo. Vem fazendo o seu jogo, um jogo tático aqui com a bola rolando, indo de pé em pé aqui pelo lado esquerdo. Pierre, Jael, Jael faz o giro. Volta essa bola aqui com o Josuelson, Alberto. Alberto ali tenta um lançamento pra frente, bateu mal na bola, vem Portugal ali tentando uma jogada pelo seu lado esquerdo de ataque, cortou o Alberto, entrega essa bola ali por cima, cima Alessandro, Alessandro entrega aqui pro Pierre, e o Pierre faz essa bola chegar em Jael. Vem Jael, pro setor esquerdo de ataque. Entrega pro Vitor Timas. Vai ele tentando uma firula, uma graça ali o Vitor Timas. Sassarica, prende, domina, parte pro arranque. Fez o giro, conseguiu mais uma. A bola ficou pra ele, ele foi derrubado. É falta, bem marcada pelo senhor Aitan Cornélio. Ficou ali o Vitor Timas no chão. Puxaram o short, a calça, a cueca e jogaram o Vitor Timas no chão. É uma falta que favorece a equipe de Cabo Verde, perigosa. Um córnice de mangas curtas aqui pelo setor esquerdo de ataque pra equipe de Cabo Verde. Lá o Jael pra batida, sempre ele. Tá lá uma confusão na área, o árbitro adverte lá os jogadores. Autoriza o árbitro, vai Jael pra batida. Meteu lá no segundo pau, tenta a cabeçada. Boa defesa do Diniz Mota. Ele não tem pra quem passar a bola, prende. E aí tem tempo das equipes se posicionarem. Cabo Verde bem postado, faz aqui a sua marcação com linhas altas na intermediária de Portugal. E tenta o lançamento aqui pro camisa 11, o André Duarte. Não consegue. É mais um arremesso lateral pra Cabo Verde. E agora aí, chegando aos 8 minutos, nessa etapa final, vai tendo aí o domínio das ações nesse segundo tempo. Bola lançada ali pro Leizito, ele fica no chão, reclama ali de uma pressão. Também outro jogador de Portugal caído ali, os dois. Tá lá o corpo de um lado, o corpo do outro, vamos ver. O senhor Aitan Cornélio paralisa o jogo para que sejam atendidos os dois jogadores. Tá lá a equipe médica, tanto de Portugal como de Cabo Verde, atendendo seus atletas. Paralisa o jogo. Enquanto isso, recebe ali as instruções, tanto Portugal como Cabo Verde. É, o jogador de Portugal que ainda continua ali no chão. Parece que foi mais grave, acho que foi um choque. Uma jogada rápida. Não percebemos bem o que que aconteceu, mas, enfim, tomara que não seja nada grave e o miúdo possa voltar pro jogo. É o André Duarte, camisola 11. Bom, já tá recuperado, já tá de pé. Isso aí. Vai lá o árbitro com a bola. Vai dar início à partida no meio de campo, onde ele fez a paralisação, entrega pra Portugal. E vem uma bola chutada pra frente. Fácil, fácil pro Leidson Domingos, que já sai jogando com o Josuelson. Jael. Jael entrega aqui essa bola o seu companheiro. Cleicito, Jael, boa trama pelo meio, vai tentando uma ligação rápida ali, houve o corte do jogador de Portugal, o Leonardo Lisboa, e vem tentando aqui de novo com o Duarte. Corta outra bola ali no meio, o Pierre. Portugal ainda tem o domínio, vai tentando armar a jogada pelo lado esquerdo ali com o Rodrigo Valente. Ele vê a passagem do companheiro, tenta dar essa bola, houve o corte do jogador de Cabo Verde. É lateral ataque para a equipe de Portugal. Tem ali o Martim Capela. Sinaliza para os companheiros, o Martim Capela vai tentar jogar essa bola lá na área. Bola jogada, cabeça na bola ali os jogadores de Cabo Verde, tenta um tiro ali torto, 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 o jogador de Portugal. É mais um tiro de meta para a equipa de Cabo Verde. Sai o jogo aqui pelo lado esquerdo de defesa de Cabo Verde, Jael. Jael tenta ali uma ligação com o Vitor Dimas. A equipe de Portugal agora vem, avança a sua linha de marcação, põe aqui na intermediária de Cabo Verde, tentando abafar a saída de bola. E vai tentando o jogo aqui. Tenta o André Duarte. Saiu mascado o tiro. É só tiro de meta. É não, é bola em jogo. Tenta a ligação rápida ali. Guarda-redes de Cabo Verde. Mas cabeceou mal o Antônio Pedro. Essa bola chega fácil pro senhor Diniz Mota, que já sai jogando aqui pelo seu setor direito. Tenta a ligação com Duarte, camisola 11 tenta aqui o domínio. Ela sobra aqui com camisa 7. Ele entrega ali no meio com o André Duarte. Ele faz a inversão de jogo e ela é de novo invertida aqui pro camisola número 7. Boa bola, o Jael deixa, vem o guarda-redes e faz a defesa providencial e joga essa bola pra fora ali, num fair play maravilhoso. O Leitisson está ali auxiliando o jogador de Portugal. Boa, miúdo, é isso aí. É a integração, é a amizade que faz a ligação na CPLP. Valeu, Simão Figueiredo. E vai devolver a bola, isso aí. Bola de Cabo Verde. Vem o Pierre. É o Mamadou que tá aqui pelo setor esquerdo. Sai jogando ali pelo meio. Tentou uma ligação ali com o Antônio Pedro. Ele não entendeu a jogada, não foi na bola. Corta a defesa. Bola de Portugal. Tenta uma ligação ali no meio. Com camisa 16, o Gonçalo Santos, ele não conseguiu o domínio. Retoma Cabo Verde, sai em alta velocidade pelo setor direito. Houve o corte ali dos jogadores de Portugal, que tenta uma jogada, corta novamente o Alessandro. Perde a bola outra vez ali e retoma Cabo Verde. Pierre tenta uma jogada no meio. Agora calma tudo. Ali o Marcos Moraes. Volta essa bola no Alberto. Alberto mete aqui no meio da área. Josuelson. Josuelson trabalha a bola. Jael. Jael vem aqui pelo setor esquerdo. Passa no meio de campo. Eu não entendi. O Leicito deixou a bola passar. Entendeu que tinha um companheiro. Mas já corta de novo essa bola no meio. Cabo Verde. Vem o Antônio Pedro aqui. Mete ali uma bicicleta, joga pra frente. Corta a defesa de Portugal. Com o Diego Souza. Fica a briga ali no meio de campo. O Pierre dá um chutão. Chega lá no domínio. O Marcos Moraes. Não, é o Vitor Dimas. Marcos Moraes vai tentando a jogada pelo lado esquerdo, não consegue. Vem o Mamadou, mete essa bola, agora sim, domina no peito, Antônio Pedro faz o giro. Não conseguiu o domínio. E essa bola sai e vai mexer Portugal. Vai sair o número 7, Samuel Freire. E vai entrar o camisola 9, Gonçalo Guerreiro. Tira um defensor e põe o médio ali. O treinador de Portugal. Já foi autorizada a batida. Pedro Duarte, camisola 11. Ele tem a posse de bola lá pelo seu lado esquerdo de ataque. Desarmado. Perfeito. O jogador de Cabo Verde na defesa. Vem Portugal, ainda retoma essa bola no meio. Vai tentando Portugal. Duarte faz o giro. Tenta o lançamento. Bola muito forte. E agora ali cai ali o André Duarte. Parece que tá sentindo uma cãibra. Vai lá em uma demonstração de solidariedade, o Alberto tá lá tentando ajudar o colega de Portugal. E chega lá o pessoal médico pra fazer ali o atendimento. Portugal vai mexer outra vez. Vai entrar o Alberto, camisola 18. Alberto, 18. Aqui. Alberto, 18, quem sai? Ainda não tá definido. O árbitro assistente. Parece que vai sair o André Duarte, o que sentiu a cãibra ali. Mas ainda não autorizou. Bola de Cabo Verde, Josuelson. Josuelson vem, joga com Alessandro. Alessandro, Alberto. Alberto mete lá na ponta direita, faz a ligação ali com o Mamadou. Mamadou entrega essa bola, perde essa bola, mas recupera Cabo Verde, ligado, ligado, ligado na sua intermediária, não dando moleza. Boa fita ali do camisa número 15, que vai tentar a batida! Perigosa! A bola do Vitor Timas, que fez uma fita muito bonita e deu ali uma batida, mas ela saiu ali pelo lado direito ali, levando algum perigo para o senhor Diniz Mota. Então, feita a troca em Portugal, entra o Alberto, camisola 18, sai o André Duarte, camisola 11, e Portugal na sua segunda mexida. Bom, um tiro pra frente. Vai tentando ali o domínio da bola. Vem aqui o Mamadou, mete essa bola pra frente, escora o Timas, tenta uma jogada ali com o Alberto, corta a defesa. Continua Portugal tentando uma pressão agora, mas já foi marcado ali o impedimento do camisa 18. Alberto não vale mais nada, é só impedimento a favor da equipe de Cabo Verde. Mamadou. Volta essa bola com seu guarda-redes, ele faz a ligação aqui com Josuelson pelo setor esquerdo da defesa. Josuelson não tem pressa, liga aqui com Jael. Jael liga com Alessandro, Alessandro, Jael. Jael faz uma firula, volta aqui com Josuelson. Josuelson tenta o lançamento, tenta encontrar ali o Antônio Pedro, não consegue, corta a defesa, ela volta aqui com Jael. Já entrega Alessandro, Alessandro volta aqui pelo setor de intermediária com Alberto. Alberto mete essa bola no Mamadou lá no setor esquerdo. Vai o Mamadou tentando uma jogada individual, passa a bola, entregou para Alessandro, levando fita, faz o giro. Deu pra ninguém o Alessandro, recuou pro guarda-rede, que diz obrigado, Alessandro, que já sai ali com o Valente. Valente tenta ali uma ligação, houve o corte, é só lateral pra equipe de Portugal com o Simão Figueiredo. Vai pra batida, bola levantada, corta aqui o Pierre, bate, rebate lá no alto, no Cucuruco. De novo, essa bola cortada ali pelo Diego Souza, ela gira, vai chegar no Alberto. Chega ali o Marcos Moraes, vem o Alberto, Alberto vai tentando. E deu escanteio a favor de Portugal, o senhor Ailton Bormelino. Houve protesto da defesa de Cabo Verde, mas o senhor Ailton entendeu que o último toque foi ali do jogador de Cabo Verde, mas ao nosso entender não tocou, não tocou. O último toque foi mesmo do jogador de Portugal, mas vamos lá. Portugal na batida do escanteio. Vem a bola pingada. Dá um tapinha na bola, não consegue ali o tiro, o jogador de Portugal sai no contra-ataque aqui o Jael. Vem Jael, ele tem velocidade. Tenta a ligação, Jael, é desarmado. Vem o jogador camisola número 6. Vai tentando. Toca, articula. Pierre mete uma cueca no jogador de Portugal e a galera gosta. A galera gosta. Tá caído ali o Alessandro, num choque nessa jogada. Jogador de Cabo Verde, parece que sentiu ali a perna. Tá sendo atendido já pelo departamento médico. O pessoal vem aqui tomar aquela instrução, aquela aguinha, aquela instrução aqui na beira do gramado. O árbitro chama, que é jogo, que é jogo. O senhor Ailton Cornelino. Lateral, bola, Cabo Verde. Jael, Josuelson, Josuelson recua essa bola para o Leidson. Josuelson outra vez. Leidson. Aplicado taticamente, Cabo Verde vai aqui, fazendo essa bola rolar. E nós já chegamos a 22 minutos, bem rápido na segunda etapa. Bola no Jael. Vai o Jael tentando uma arrancada pelo setor esquerdo. Foi bloqueado, ali houve corte da equipe de Portugal. Faz a parede ali o Josuelson. O Simão Figueiredo tentou, mas a bola Cabo Verde. Jael na batida. Corta o defensor de Portugal. Jael outra vez. Outra vez Jael. Chutão pra frente. Tenta ali na cabeçada. O Antônio Pedro joga pro meio. Ela vai chegar lá no Mamadou, que recolhe. Para, pensa, olha a posição dos companheiros. Entregou boa bola. Pedro atirou! Que que é isso, Vitor Dimas? Quase, quase, quase o segundo gol da equipa. Foi o Marcos Moraes tentando achar o canto direito do guarda-redes de Portugal. Ela passou muito perto, mas uma bola perigosa da equipe de Cabo Verde, que nessa altura tá jogando à vontade aqui. Tem o controle da bola no seu setor de defesa, quando sai é sempre perigoso. Tão entrando camisola 11 e camisola 2 de uma vez só na equipe de Cabo Verde, saindo Jael, camisola 20. E outro que eu não consegui pegar, mas pronto. Temos aí o Axê e o Jadilson em campo. Bola chega no lado direito. Vem essa bola ali, fazendo a pedalada. O Antônio Pedro. Ele tentou aqui a ligação, não conseguiu, corta a defesa. Bola vem dominada pelo Mamadou, que deixa essa bola escapar. Vem o Alberto, tenta fazer a ligação aqui com o Gonçalo Guerreiro. Ele briga pela bola, conseguiu. Gonçalo Guerreiro vai levando, tenta o chute. Fraco, fácil a defesa do Leidson Domingos. E permanece no placar, no Estádio Municipal em Dili. Cabo Verde 1, Antônio Pedro de cabeça, Portugal 0. Tenta uma bola pra frente, vai chegando ali. o Jadilson, mas houve ali a defesa do guarda-redes de Portugal. Manda sua equipe avançar. E vai tentar ali dar um lançamento pra frente. Vai ele empurrando essa bola. Agora sim, mete essa bola pelo setor esquerdo, tentando achar o Alberto. Houve o corte do Mamadou. E ele tenta fazer a ligação rápida ali com o Antônio Pedro, não consegue. Recupera a bola Portugal e toma chutão pra frente. Vem essa bola aqui pro baixinho, camisa 16, Gonçalo Santos. Ele faz o giro, entrega ao Alberto. Vem o Alberto. É mais um córner. Se reclama ali a equipe de Portugal de um empurrão. Mas houve o corte ali do Mamadou. É mais um escanteio que favorece Portugal, que insiste nessa jogada aqui pelo lado esquerdo. E já conseguiu dois escanteios. Tá lá um corpo estendido no chão, o jogador de Cabo Verde manda levantar o árbitro e já diz que não aceita aí essas firulas. Autoriza ali a batida. Vem, empurra, empurra na área. Deu um tapa na bola, essa bola ofereceu perigo, quase que ela entra direto. Houve o corte. É mais um lateral aqui pelo setor direito de ataque pra equipe de Portugal, que tá gostando do jogo, tá vindo pra cima. Vem o Simão Figueiredo. E ficou ali no chão o Leidson, guarda-redes de Cabo Verde. Tá sendo atendida, parece que naquele tapa que ele deu na bola, sentiu a mão. Vai mexer Portugal outra vez. Vai sair o camisola 16 e vai entrar o camisola 8, Martim Barbosa. Confirmado, sai 16, entra 8, Martim Barbosa. Processada a substituição, já tá recuperado ali o Leidson. E a lateral aqui pra Portugal. Bola jogada na área. Tentou ali Gonçalo Guerreiro. Ela vem. Tem o domínio ali o Pedro. Tentou ali essa jogada o Assirri e conseguiu ganhar o arremesso lateral pra equipe de Cabo Verde. Batida de bola aqui pro Josuelson no setor esquerdo. Ele tenta uma ligação lá do outro lado com o Antônio Pedro. O Antônio Pedro não consegue, corta a equipe de Portugal. Vai tentando o domínio ali o Alberto, faz o giro. Pegou ali uma falta ali, o árbitro parece contra Cabo Verde. Foi sim. Falta do Mamadou em cima do Alberto, que agora tão travando ali um duelo particular os dois. Camisola 18 de Portugal e o 8 de Cabo Verde. Mas é uma falta, vem bola na área, autoriza o árbitro, lançada a bola. Subiu e não teve sobra o guarda-redes Leidson da equipe de Cabo Verde. Não tem pressa. Agora vai fazer o lançamento pra frente. Tiro de meta. Tenta a jogada ali o Leonardo Lisboa, faz o corte parcial, outro corte parcial. Tenta o domínio aqui o Valente. É bola Cabo Verde no arremesso lateral. Vem o Achirri. Fez um arremesso longo pra entrar, tentar achar lá o Antônio Pedro. Ele faz um toque ali. Vai o camisola 11. Tentou ali um toque pro meio da área, mas jogou nas mãos do guarda-rede. E sai Portugal pelo setor esquerdo de defesa. Já houve corte aqui no meio de campo. Vai tentando ali a jogada Portugal, o Cabo Verde. Bola volta. Alessandro. Alessandro entrega ali pro Antônio Pedro. Ele recua essa bola aqui pro Alberto. Bola vem aqui no Josuelson. Josuelson Alberto. Ele faz a ligação aqui com o Pierre. Pierre tenta passar, passa, troca essa bola lá no Mamadou pelo setor direito de ataque. Vai levantar na área. Atenção, muito forte. Não deu nem pro Vitor Timas, nem pro Marcos Moraes. É tiro de meta já cobrado. Vem a bola aqui com o 17, Rodrigo Valente. Ele é desarmado, Assirri, Josuelson. Josuelson safa-se da marcação. Bola de Cabo Verde. Josuelson segura a bola. Olha, agora entrega pro Assirri. Assirri, Alessandro. Alessandro, Josuelson. Josuelson entrega aqui pro guarda-rede. Portugal tenta subir a marcação. Bola rebatida, agora ficou ali com o Pierre. Pierre entrega ao Alessandro. Alessandro arranca pelo meio de campo. Vai levando bem. Entregou lá pelo lado direito. Achou ali o Antônio Pedro. Ele tenta o tiro nas mãos do guarda-rede Diniz. Vamos chegando aí pela casa dos 31 minutos nessa segunda etapa. E Cabo Verde vai levando o jogo na flauta, vai controlando as ações, vai fazendo essa bola girar de um lado a outro e vai metendo seus ataques ali. Se tiver mais um gol é lucro, se não, já tá de bom tamanho essa vitória parcial de 1 a 0, já o credencia para uma final. Josuelson, Leidson. Tenta ali a ligação, Leidson. Com o Vitor Timas, ele não consegue, corte de Portugal. Essa bola sai aqui, é mais um arremesso lateral para a equipe de Cabo Verde. Achirri, camisola 2. Corta Portugal. Já havia saído. Mais um lateral. Favorece a equipe de Cabo Verde. Bola para Achirri. Ele faz a batida de bola recuando aqui pro Josuelson. Josuelson joga no seu guarda-redes, que não tem pressa. Olha a posição dos colegas e tenta mais uma vez o lançamento ali para o Vitor Timas. E é mais um arremesso lateral para Cabo Verde. Bola jogada no Josuelson. Vem aqui o Gonçalo Guerreiro tentando. Furou ali, ainda bem que o Mamadou tava. O Alberto deu uma furada ali na bola. O Morrinho ali no campo atrapalhou o jogador de Cabo Verde. Mas o Mamadou tava bem atento, conseguiu fazer o domínio. E essa bola viaja. Portugal tenta o domínio. É lateral lá pelo setor direito de ataque para a equipe de Cabo Verde. Vai lá o Mamadou, não tem pressa. Vai chegar nessa bola e vai querer meter essa bola lá na área. Tomou distância. Meteu na área, houve a cabeçada ali do jogador de Cabo Verde. É só tiro de meta para a equipe de Portugal. 34 minutos, etapa final desse primeiro jogo aqui no Estádio Municipal em Dili. E tá lá no placar, Cabo Verde 1, Antônio Pedro de cabeça, Portugal 0. Cobre o tiro de meta ali o guarda-redes de Portugal, vem tentando uma articulação, a bola em cima, tentou surpreender ali o guarda-redes de Cabo Verde, o jogador Rodrigo Valente num tiro ali do meio do campo, mas estava ligado ali na jogada o senhor Leidson e não foi na conversa e foi lá e apanhou essa bola lá no terceiro andar. Já tá mandando o seu time sair, que ele quer meter essa bola lá no campo de Portugal. Viaja ela. Corta bem Portugal. Recupera Cabo Verde. Vem Achirri. Tenta meter essa bola no Antônio Pedro. Ele consegue chegar, mas não consegue domínio. É lateral. Lateral é escanteio. Escanteio que favorece Cabo Verde. Mais um. Vai mexer outra vez Portugal. Autorizou Achirri. Bola jogada na área. Cabeçada do Antônio Pedro. Outra vez pra fora. Não, não deixou sair o guarda-rede. Tá querendo sair rápido. Vai sair o Martim Capela. E entra o Guilherme Souza. E sai o Rodrigo Valente. E entra o Francisco Costa. Guilherme Souza, camisola 4 ali. Tá lá o jogador de Cabo Verde no chão. Se levantou. Deu ali um bolo nos maqueiros que já corriam para tirá-lo, mas ele tem que sair de campo. É o Antônio Pedro. Levou um cartãozinho ali o Antônio Pedro, né? E Portugal agora tá tentando mandar o time pra frente. Bola lançada. Houve o corte ali, mas recupera o jogador de Portugal, vai levando, conseguiu a boa passada. Faz o lançamento aqui no lado direito. Vem bem o Achirri, faz o corte. Faz o corte, é lateral pra Portugal. Vem Simão Figueiredo. Tenta jogar essa bola na área. No meio de dois ali não consegue. De novo, Simão Figueiredo. Deu ali uma trombada o Josuelso no jogador de Portugal, que ficou ali rolando no chão. O Gonçalo Guerreiro, mas já se levantou e vai pro jogo. Mexeu Cabo Verde, entrou o número 9, Wesley. E saiu o Antônio Pedro. Bola jogada na frente da área, corta a defesa de Portugal. Recupera o Pierre. Tenta ali um lançamento. Lá pro Alisson, Alisson não consegue, vem Portugal com essa bola, vai tentando, faz o toque ali de qualquer maneira, bola enfiada no Alberto, vem Alberto pelo setor direito, pedala o Alberto, tenta a jogada individual, é desarmado, sai jogando ali o Alessandro agora, vai tentando um contra-ataque rápido, bola no Alisson, é falta, 2 e 1 é falta, não tem nem o que reclamar a equipe de Portugal. A batida é rápida. Vem o Vitor Simas. Faz a jogada, para, prende a bola o Simas, procura o companheiro. Volta essa bola aqui. Entrega pro Marcos. Tirou, é gol! Gol de Cabo Verde! De Cabo Verde, Wesley Patrick. Entrou e já assinou seu nome na história do jogo. Boa batida do Marco Moraes, a defesa parcial pegou na trave. Vem o Wellington e meteu de cabeça. sem chances pro guarda-rede Diniz Mota. E agora, tá lá no placar no Estádio Municipal em Dili, Cabo Verde 2. Antônio Pedro e Wellington também na cabeçada. Portugal 0. E faz a festa a galera aqui no Estádio Municipal em Dili. Galera de Cabo Verde aqui vibrando e se alegrando com a atuação da sua equipe, que tá numa recuperação fantástica, a equipe de Cabo Verde. Começou antes de ontem em cima de Timor-Leste com uma vitória expressiva e hoje está consolidando, assegurando seu lugar na final em cima da equipa de Portugal. Já tá perdendo a paciência os jogadores de Portugal. Aqui com a defesa de Cabo Verde. Mas é bola, bola, bola em jogo, bola em jogo. Cabo Verde não quer saber disso, quer jogo. Manda seu time pra frente ali. O senhor Leidson, guarda-redes, e meteu essa bola aqui no seu lado esquerdo. Tentou ali o Alessandro. A bola Portugal. Vai mexer Cabo Verde mais uma vez. Vai sair o camisa 10, Alessandro. E vai entrar o camisa 14, o Lázaro. Na equipe. Bom corte aqui do Pierre. O jogo tá ficando violento. Tá ficando violento o jogo, seu árbitro. Tem que controlar isso aí, senão vai ter problema no meio dos miúdos. Sai o Lázaro, tenta uma ligação ali com o Jadilson. Jadilson vai lá pelo setor direito. Houve o corte ali do defensor de Portugal. Tá mancando aqui o Josuelson. Camisola 5 de Cabo Verde ali sentindo a perna. Lázaro domina pra Cabo Verde. Volta essa bola aqui no Alberto. O Alberto faz a ligação aqui com o senhor Leidson, que viaja essa bola, tentando achar ali o jogador Lázaro, que entrou, mas houve o corte do setor de meio-campo de Portugal. Nós temos 5 minutos de tempo extra, vai mexer mais uma vez Cabo Verde, saindo Josuelson, entrando o Elton, camisola 3. Batida ali, corte de Portugal. Martim Barbosa joga pra frente, tenta o Alberto. Alberto prende essa bola, vai tentando, o Achirri consegue o corte, manda essa bola pra frente. Vai chegando ali de qualquer maneira, aos trancos e barrancos, o jogador Wesley corta a defesa de Portugal. Mamadou, corte parcial, ela volta aqui com o Guilherme Miranda. Ele domina essa bola, tenta ali a ligação, corta o jogador de Cabo Verde, mais outro corte, tenta a jogada o Jadilson, bate nas pernas do jogador de Portugal, é lateral pra equipe de Cabo Verde, que vai consolidando essa vitória aqui no Estádio Municipal em Dili. Tentou ali, espirrou a bola na batida de lateral do jogador de Cabo Verde. Bola volta aqui no setor de defesa de Portugal, com o Diego Souza. Ele faz uma ligação no meio, tenta essa bola lá na frente. Tira de qualquer maneira, não quer brincadeira. Ali o jogador Flávio Mota. Vem essa bola, Gonçalo Guerreiro tenta jogar pra cima do Alberto. Tem o corte ali do jogador de Cabo Verde, que recua para o guarda-rede, que manda essa bola pra frente. Ela vai chegar aqui no Vitor Timas. Corte de Portugal, domínio de Mamadou, que bota essa bola na frente. Opa! Pegaram ali o Mamadou. Pegaram o Mamadou ali naquela jogada, hein? Agora o nervosismo já bate na equipe de Portugal. E já tá metendo um porrete de qualquer maneira ali no meio de campo, onde que seja. E Cabo Verde vai controlando o jogo, vai tentando ali, quem sabe, ampliar esse placar que já lhe credencia para a final contra Angola. 85 minutos, são 45, já se foram os 5 minutos extra, vai ter um descontinho por causa das paralisações, mais uma bola vai ser metida na área, jogou ali o senhor Elton nas mãos do guarda-rede, que tenta sair jogando aqui pelo seu setor esquerdo de defesa, rouba Mamadou, retoma a bola Portugal e vem tentando, quem sabe, fazer um golzinho de honra, bola pro Alberto, Alberto vem, busca essa bola, corta a defesa, tenta ali a batida, o Guilherme Miranda não consegue, tenta a ligação de novo, agora vem essa bola aqui no Simão, ele tenta o lançamento, tenta ali a cabeçada, o Gonçalo Guerreiro, ela fica fácil para o guarda-redes Leidson. Quer jogo, o árbitro Ailton Cormelino. Terminou! Cabo Verde está na final com esta vitória sobre Portugal em 2 a 0. Parabéns, equipe de Cabo Verde, que soube dar a volta por cima. Teve um início com derrota pra Angola, mas agora já se recuperou e agora vai pra grande final no sábado contra Angola. É RTV, RTTL no jogo. Voltamos então agora para o estúdio central. É com vocês aí, Nicodemos. Ita foin asiste daudaun rezultadu husi jogu entre Portugal ho Cabo Verde. Ikus mai ita hatene hotu katak Portugal lakon 2 a 0. Cabo Verde kuaze nia golu rua ne'e ita la espeta katak Cabo Verde bele halakon Portugal. Maibé hanesan ita hatene, jogadór Cabo Verde sira preparadu tebetebes, tanba husi esperiénsia iha tersa-feira liubá, ne'ebé Cabo Verde konsege tama golu haat ba Timor-Leste, i ho rezultadu Timor-Leste nian 4-0 ne'e lori Cabo Verde espíritu maka'as hodi kontra Portugal iha kalan di'ak ida-ne'e. Ita haree husi jogu bainhira loke husi árbitru, atake maka'as mai husi Cabo Verde. Portugal tenta atu halo kontra-atake, maibé la konsege atu liu tiha liña penalti husi Cabo Verde, tanba jogadór sira husi Cabo Verde, liuliu defeza forte tebetebes. I atake por atake, minutu por minutu la'o nafatin. I ikus mai, iha minutu 38, Cabo Verde konsege loke rede Portugal nian, hafoin Cabo Verde hetan oportunidade atu tiru kantu ida husi liman karuk, no jogadór númeru 10, ne'ebé ain aas, konsege halo kabesada i guarda-rede Portugal konsege salva bola i golu primeiru ba Cabo Verde. Hafoin de golu primeiru ida-ne'e, Cabo Verde koko atu halo atake beibeik ba Portugal. Portugal ne'ebé nia jogadór sira mesak foin-sa'e konsege hatudu sira-nia espíritu monu, tanba ita haree postura fízika husi Cabo Verde aas duni, i sira iha ho forsa rápidu bainhira sira halai, i ho tátika jogu ne'ebé di'ak tebetebes, Portugal la konsege atu buka dalan oinsá bele taka netik sira-nia rede para labele fó fatin ba Cabo Verde. Ne'ebé ita haree atake por atake, ikus liu iha minutu 80, kuaze minutu ida ikus husi jogu ne'e tomak, dala ida tan Cabo Verde hatama tiha golu ida, i sorte di'ak iha minutu dala 80, árbitru hanaruk tan jogu ne'e ba minutu ida 5. Oportunidade minutu 5 ne'e, Portugal koko atu haforsa sira-nia ekipa, ho troka kedas jogadór na'in-rua, maibé tenta, desde tenta beibeik atu hatama golu ida la konsege, i to'o minutu ikus, iha minutu 85, minutu 5, árbitru huu apitu ida ikus no labele muda pozisaun 2 a 0 ba Cabo Verde. Entaun Cabo Verde ohin kalan tenke manán Portugal, Portugal tenke derrota ho 0 a 2. Ita, ho nune'e ita hatene katak Cabo Verde oportunidade atu bele avansa ba jogu tuirmai, ita sei hetan desizaun ida ho joga daruak agora entre Timor-Leste ho Angola. Ita la hatene sé mak sei manán iha jogu daruak ida-ne'e, maibé desizaun husi jogu daruak ida-ne'e mak sei deside mós sé mak atu avansa ba jogu sesta-feira tuirmai, atu buka manán-na'in ba datoluk no dahaat, no ikus mai husi jogu sesta-feira, ita sei hatene sé mak sei avansa ba jogu finál iha sábadu semana ida-ne'e. Ita agora ita konsentra ba Estádiu Munisipál Dili, ita haree telespetadór sira bele hateke rasik ba ekrán ne'ebá, ita-nia adeptu sira sei kontinua pasiénsia iha estádiu laran, i adeptu sira husi Timor-Leste nian mós tama daudaun ona ba estádiu, ita hein took saida mak sei akontese ho rezultadu jogu segundu ida-ne'e, maibé sei ita hatene hotu katak Timor-Leste derrota dala rua tiha ona. Primeiru ho jogu dahuluk iha dia 19 de maio liubá, Timor-Leste lakon 1 a 0, depois kontinua ho Cabo Verde 4 a 0. Laiha ona esperansa boot ba Timor-Leste, só nia halo milagre iha kalan ida-ne'e ho golu barak, parese nia bele salva nia an hodi avansa ba jogu tuirmai. Ami mós foin daudauk iha ona konferénsia imprensa ida ho Sekretáriu Estadu Arte Kultura, ne'ebé atualiza rezultadu husi jogu desportiva CPLP dala 12 tinan ida-ne'e, iha ne'ebé hatudu katak Portugal nu'udar kontinjente ida ne'ebé hetan medalla ouro barak liu, kuaze 17 medalla ouro, tuirmai iha medalla prata, no sei tan iha medalla sira seluk. Portugal até minutu ida-ne'e mak lidera medalla iha segundu, iha jogu desportivu dala 12 CPLP. Di'ak, ha'u konvida ita-boot sira hateke hamutuk ba Estádiu Munisipál Dili, iha ne'ebá preparadu ona atleta sira ne'ebá, árbitru mós preparadu tiha ona, ita hein de'it minutu hirak tuirmai, jogu sei hahú. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.